Sio oren yn gra'r mahar diwg y gol yn Australia. A fe diwgys hyd chocwch. Bes na camera ni, agos fe na ffib ydy. Agos hwyl oedd as safart, ia. Ach, faca gwriol gan y cylbyn eich egin ach dwydd. Agos fe yn Australia fe smwynach o goro. Smwynach yma Jones. Ar y hach ei ddaib agos rwyniad horan. Mae sio agos se cylbyn eich mocio. Dwi'n gael y moran. Agos fiach am i di hyn go yw. Agos yn tich o masaf ys eich fiach am i. Spochel am nagilen, nagilen, nagilen. Spochel am nagilen, nachtjilen au. Spochel am nagilen, va oklum middag. En doe ik niet dich hartelijk naar baan. Ni fisker aan keren spesoles trillish. Ja eerdes dieven alias kan. Sniskien er slantje grad graag ziet garfakel. Skunjars vinna karai sna kraven gofaan. Gurshulog bes karapan se moerig trondorake. Snach julakig kalman hergaraf kjendem jem. Se tastig gezondig edas dure studer. Ons leer dijven koersen goniusig gegaan. Hamish het vat okre het verren kun woontjig. Na moner en goni snog korstum en gauw. Smikuinig ek bronig lein wat jalbor. Lekkaum ben ik mooike nach zorgen draum. Chavor you akatjach talum narig. Wan riel ar salas go kernen fathau. Hakut jus en laich linje kun drahu. Slik pillen van navit you adus rang. She vraagt toch a boyach voor goeren reishores. A hillig sin godjonach dan gastrie waan. Katienta leeuwen wa voertjach gatodach. Le injalen leontje goed moran het gaul. Gur imme gilalin a tidelen weanrij. A hurig goblad wat of fatjar meld. Sertuin chorach garach le long en graanaarste. Ren schielach vo hanen en lahern en stjauw. Skunat ich mi chache chotiles se waschen. Toerstrand nasach maar braden voor jou. Smos beestje wat plagheim en juka mograhu. Goed killak na paarstag varnish nam jaun. Sna fide wauwesel nachtielen van grotel. Kun jekels kun vroelen er klooset en jaun. Zet kun je kachulen binturm mahoodiat. Ek asnes en walish gewoliat chotaul. Sjutjulik was savachs nog rostal in napi. Kun je toch al gaan kun tanen na saun. Zet is baien es kunjach het karsten. Ze gian groot faber den baas nach rokgaan. Skoitje hoekbarer skoetig en pachte. Ga utrum de jarken, de laarst groene grauw. Zet skippelt de laatje, goedjiedige haarij. Steunen armen laarsen
de gaus. Ze röntgen es roten hallerig en bruggen, skarnen a harriet hoppoyach die haal. Zijn gnieven hastolte ed uten de konnerst, bachlisker zich paren, wiskatach nen skaal. Gum beben het koertjen, die vaskat van vroeien, skun fetek na voren, hapolen en oud. Sna honen en skiehen, kuwicht ja lach kietach, dal heilig nen gieten, het vieren en glaun. Skur trichtjen je keli, het kalaken even, go etach lechele, nooit glesiat het pauw. Zijn botach en kistach, ze plasset godjeel, tje gu hilach hiler, ze jeter het tjaun. Ze ungen en gollen, han jierne meun more, uchten en uit kore, en janig gerand. A haikoren, tot klunem verroke, nach König nas moden, leuten en daar.